melakukan pemeriksaan pasien perawat, harus mencuci tangan terlebih dahulu, supaya menjaga kesterilian pada saat pemeriksaan. Yang bertugas pada pagi hari ini. Perkenalkan Ibu, nama saya perawat Sofia Rekiana Pratama. Di sini saya akan membantu Ibu dalam proses batuk efektif ya Ibu. Di sini tidak akan mengakibatkan sesuatu yang fatal, tetapi ini bertujuan untuk membantu Ibu dalam proses pernafasan, batuk efektif dan mengeluarkan dahak. Apakah Ibu bersedia? Baik. Boleh saya bantu Ibu untuk duduk? Posisikan pasien pada duduk tegak. Nafas terlebih dahulu dari hidung dan dikeluarkan melalui mulut. Proses selanjutnya Ibu dianjurkan untuk menarik nafas dan dalam hitungan ketiga Ibu boleh mengeluarkan dahak yang ada di dalam tenggorokan Ibu. Baik Ibu, silakan. Terima kasih ya Bu. Selanjutnya hasil pemeriksaan ini akan saya bawa ke lab dan melihat hasil apakah ini ada sesuatu yang fatal atau tidak. Jika ada permasalahan lain, Ibu bisa datang ke resepsi. Kemudian, setelah selesai prosedur batuk efektif, pasien kembali diistirahatkan.